Săm Blŭ, Buôn Ma Thuột, Dak Lak News, đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn gơ̆t pul a si ngă, snăn yơh drei ƀuh hrơi anai si ngă, snăn jing msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆ kơ pul a. Snăn kơnuih kâo nao sang găp, kâo nao mă braih ti sang mă sơmba, sang găp ti iêu anăn, kâo amâo lač anăn ôh. Snăn mâo mnuih sa čô, gơ̆ yơh dliê klei ruă gơ̆. Gơ̆ lač lĕ kâo blei bánh mì, leh kâo blei êa ƀŭng, kâo blei ƀŭng, kâo ƀơ̆ng ƀŭng. Snăn jing kâo ruă, ruă bŏ dih sem, bŏ dih anai sem anai yơh. Snăn lah. Snăn găp ñu lač kơ ñu, ih djŏ mnơ̆ng arăng yơh, dah snăn. Snăn ñu nao khăm. Nao khăm ruă ơ̆ng sem anai yơh, kơ pul a. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Ƀu djŏ jăn kâo ôh, lu snăk. Snăn yơh jing pô čhĭ ƀŭng anăn. Anăn gơ̆ huĭ mơ̆, gơ̆ răng yơh, gơ̆ lač ƀuh ƀu djŏ anai. Djŏ lĕ yơh kâo anai wa ñu. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Anăn jing si srăng jing djuê ana drei, mnuih jưh đăp drei. Ƀơ̆ng ƀŭng anai, ƀơ̆ng êa ƀŭng anai, ƀơ̆ng bánh mì djŏ yơh. Mâo yơh, snăn lah. Nao khăm nao anăn yơh, blei êa drao yơh, pap mơai. Gơ̆ lač dôk ruă, đih ruă, ih si msĕ si kâo tơm yơh kâo hmư̆. Snăn lah, leh mâo mnuih lač kơ ñu, kâo amâo lač anăn, ñu lač kơ mơ̆n anăn. Pô anai lač ih nao khăm bĕ, djŏ mnơ̆ng drei yơh. Snăn lah. Anăn yơh, drei răng kơ ƀing pul a. Drei răng. Amâo răng amâo dưi ôh, snăn kâo mtă kơ mnuih jưh đăp drei ti ala čar Siam. Đăm lŏ duah blei ƀŭng, đăm lŏ duah blei bánh ôh hŏ. Kâo dê arăng ba djam dua kpŭng, ƀu čŏng ƀơ̆ng ôh kơ pul a. Ba kăn hŭl kâo tuh hĕ, ba čĭm kâo wĕ hĕ, huĭ dĭ mĭ ma. Lông kĕ lăng sa kđeh. Mlam amâo thâo bi wa ôh, lông lơ̆m anăn leh bi hlơr. Ih ƀuh yơh, kyua dah ñu hlăm ai tiê ñu mâo klei msĕ si bi ƀuah. Tại sao hrơi ba jăn kâo dua kpŭng? Djam čĭm ai, ƀơ̆ng arăng si ngă amâo brei. Snăn lah, anăn ih thâo yơh. Ih bi mĭn yơh, mdê leh anai. Mnuih ih djiêu anăn brei. Mnuih ih kral, ih dlăng mĭt wa, amâo djŏ gơ̆ ƀiădah arăng brei. Kâo lač leh djam anai, djam ih kơ kho Lâm Đồng anăn ñu lač. Dua kpŭng, kâo ƀơ̆ng ôh kơ pul. Kâo lông sa kđeh, jing sang kâo jih ƀing ga leh kâo nao tŭk sang ƀuôn ti djiêu anăn, mă ƀuah, leh anăn kâo huĭ. Kâo ƀơ̆ng kâo huĭ, kâo ƀơ̆ng ôh. Leh kâo lông kĕ kơ sa kđeh. Ñu lač kâo dlăng ih huĭ, mĭt ih lui yơh, ñu lač. Dah ih huĭ, ih ƀuah ai tiê lui mơ̆n, ih dĭ mơ̆n, ñu lač. Kâo lui yơh ƀơ̆ng djam, hmei ƀơ̆ng čô, ih ƀơ̆ng djam djah. Kơ hmei ƀơ̆ng ƀiădah gơ̆ amâo anăn ôh. Kâo ƀơ̆ng djam anăn jing. Kâo nao krah mlam amâo thâo bi wa, kâo gŭ dôk yơh, snăn lah. Kâo tuôm hưn lu blư̆ tui anai. 26 tháng 9 2025, hmei ti anôk sang quán năm phê ti ƀăng len dih, djuê ban, djuê mlô mplư. Msĕ snăn kâo ih dleh klei klah čŭn. Snăn hruê anai lŏ mâo dơ̆ng ayŏng amai adei Jrai. Blei êa ƀŭng, blei ƀŭng, blei bánh mì, tak ƀơ̆ng, djŏ mtam yơh, mâo mtam yơh. Snăn anai ih răng kơ pul hŏ. Amâo răng amâo dưi ôh, jing Yuăn klin kăp bi mdjiê drei msĕ djuê ban lač. Ñu kăp ngă kơ drei. Jŭm dar drei leh, ñu lač Yuăn mŭt jih leh. Čar Kur, čar Lao, čar Malaysia, Singapore, đơ châu Á Yuăn yơh lăng. Snăn 70% Yuăn mŭt, ayŏng ah ñu lač. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Ñu thâo, hlŏng truh ti čar Mi, čar Mi ăt Yuăn mơ̆ sang gai ñu lač. Anăm msĕ snăn lah. Si srăng jing snăn, amâo jing ôh jao. Amâo jing ôh. Drei ƀuh bŏ hŏng klei huĭ hyưt yơh. Anăn yơh jing knhal tuč, kâo khăng lač lu blư̆ jing puih plem nao truh ti čar Mi djiê, ya ngă. Amâo mâo thâo ôh, knuah hgăm ñu amâo thâo ôh. Snăn phung ƀuôn kna nao čar Mi, sa gŏ sang, snăn dŏ djuê mlô anăn ñu tiŏ wang tiŏ guai ñu čiăng iêu mnăm êa, trông čhai klei krŭ, lač hŏng gơ̆. Gơ̆ lač yơh dŏ lŏ krŭ, dŏ lŏ krah, kâo dơ̆ng nao pơ Mi anai. Nao krŭ yơh ih gơ̆ lač, ih ƀuh yơh, kâo hrăp leh yơh. Arăng krư̆ 7 8 thŭn anai kâo dơ̆ng nao pơ Mi lŏ dơ̆ng trông čhai. Ñu iêu ih nao sang quán, ñu brei ih mnăm êa phê, ñu brei ih ƀơ̆ng boh ñu, ñu brei ih ƀơ̆ng mtei, brei ih ƀơ̆ng boh tap, msĕ si ñu khăng iêu. Mâo yơh, truh ti Mi kơnơ̆ng ih djai, kyua anôk ñu sắp xếp dah yơh. Diñu hŏng cộng sản năm vùng Tây Nguyên Hữu Việt mbĭt, djuê ban djuê mlô, anăn ih răng. Hruê anai lŏ mâo dơ̆ng ƀơ̆ng ƀŭng. Snăn kâo lač sa boh sbĭt diih thâo yơh ƀơ̆ng ƀŭng. Diih đăm lŏ blei ôh wĕ ƀŭng, diih đăm lŏ blei ôh wĕ bánh mì, kơnơ̆ng diih răng mă. Amâo răng amâo dưi ôh, kâo mtă kơ diih snăn anai. Amâo răng amâo dưi ôh. Kơnơ̆ng djiê đuč yơh. Snăn mâo sa čô hưn hŏng kâo, kơnuih. Phung ayŏng amai adei Jrai. Gơ̆ ruă mơai, pă anai, kơ pô. Duah dưi mă snăn anai. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh jing drei ƀuh, si ngă jing kơ puih plem nao čar Mi djiê, snăn yơh drei amâo thâo ôh. Leh anăn, anăn yơh drei ƀuh sa kli, ƀuôn Krun jơ̆ anai, Krun Ƀŭk Dak Lak. Nao mă bruă Thái, ruh deh ô tô, mkra deh ô tô, wĭt tơ lăn. Gơ̆ đĭ deh đa, Thái mơnuih hĕ, đi ngược chiều, Thái pơruă djai yơh. Truh hrơi anai kăn mơ̆ nua lĕ, ih mĭn lĕ, pap snăk. Snăn yơh, kâo mtă mtăn kơ djuai ania brơi drei răng. Brơi drei răng. Ti ih mơ̆ răng mơ̆ dưi ôh. Đơ dŏ ti ih, tuôm hmư̆ kâo lač sa djuai ban dua djuai mlô. Mrâo anai lŏ tiếp tục dơ̆ng kơ bánh mì, leh anăn hŏng ƀung, đăm ti ih blei ƀung, đăm ti ih blei bánh mì ôh. Ti ih lui yơh. Blei lăng mơnuih ti ih kral, anôk ti ih kral, anôk Thái kơ ti ih blei tơ anăn yơh. Đăm ih lŏ blei ôh, yua dah diñu, jing ñu sắp xếp leh. Ñu sắp xếp leh. Ih lăng mơnuih anăn, ñu lač ñu mă bruă hơdun ai, ñu brei djam kơ kâo dua kơpŭng, kho ñu. Ih kơi, snăn kâo mơ̆ čŏng ƀơ̆ng ôh. Ñu brei kơ Êđê drei, Êđê drei brei kơ kâo. Kâo ƀuh yơh đường dây, msĕ snăn. Guah tlam ƀu ƀuh, mông anăn ƀuh. Ih thâo mtam kơ pula. Ƀuh yơh, ta kâo ƀơ̆ng djai mtam yơh. Mă jŭ ƀơ̆ng, leh ƀơ̆ng đih sang ih trao, djam ñu brei. 37.000 baht. Ƀing kâo lĕ, kâo mơ̆ ƀơ̆ng ôh. Kâo ƀơ̆ng mơ̆ săk đeh leh pơlơ, kâo dlăng kâo nghi nghi. Mlam mơ̆ thâo ƀi wa ôh. Snăn, anăn yơh brei drei răng kơ pul hŏ. Mơ̆ răng mơ̆ dưi ôh. Mơ̆ răng mơ̆ dưi ôh. Kơ yua dah jŭm ta răng msĕ si dŏ djuai ban lač. Yuan châu Á Thái Bình Dương anai, djăp čar yơh, Lào, Kur, Việt Nam. Dah ñu leh Việt Nam, Kur, Lào, Thái Lan, Myanmar, Singapore, Philippines, Yuan jih leh, 70% Yuan dôk ñu leh. Snăn lah, ih ƀuh ñu pia bắt cóc xuyên quốc gia, tơ ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ñu mă Thái Văn Đường anai, ñu mă Trương Duy Nhất anai, ñu mă Trịnh Xuân Thanh čar Đức anai, nao tui ñu mă Y Quynh dah, Y Quynh ñu lač bi mnah anai, ƀuh yơh. Snăn lah, ñu mă Châu Văn Được, ñu brei bi mnah leh ñu mă. Anăn drei čang mơnuih drei thâo. Mơ̆ thâo kơnơ̆ng drei djai nao, djai nao, djai nao, nao dưi nao Yuan yơh. Anăn drei thâo ôh dưi, snăn lah. Snăn yơh jih jang klei anăn kâo mtă lu blư̆, kâo mtăn lu blư̆. Răng djuai ban hŏng djuai mlô anăn kâo lač nanao anei. Ngày 26 tháng 9 2025, năm čô djŏ. Jrai, dua, Êđê pă čô, wăt mục sư čô. Snăn dŏ kâo lač anăn mâo mơ̆ mơnuih ăl. Brei mdăp lač mơ̆ tuôm ôh lŏ nao mbĭt hŏng djuai ban, ƀuh yang ai ăt nao đĭ deh treng mbĭt nao tuôm hơdun ai. Si dŏ huĭ arăng djai ih, arăng ngă ih drao ih. Tơl nao drông anak ih sang hră kăn lŏ dưi lĕ mơ̆, ăt ih lŏ mdăp mơ̆, ăt ih lŏ huĭ mơ̆. Ya dŏ ih huĭ, kâo khŏm huĭ ôh. Kơnơ̆ng ih lăng djai leh, kâo hưn yơh. Ang anai ñu hơdip, tơdah ñu hơdip, ñu sat nut, kâo sat nut. Snăn kâo ñu brei ñu thâo krao. Snăn lah kơ pô. Anăn tơdah ih mdăp, tơdah ih gơ̆ ih mbĭt yơh, gơ̆ ih jing kơnuk cộng sản yơh, ih lač gơ̆ hưn hŏi duen, lač arăng ngă ih drao, anăn dŏ ih luar gơ̆ đuč. Yơh. Yơh ƀuh yơh, kâo mơ̆ thâo luar, kâo blŭ YouTube, kâo mđĭ YouTube yơh, kâo đăng Facebook, kâo blŭ YouTube, blŭ Facebook yơh, kâo mơ̆ mâo anăn, kâo mơ̆ mâo lŏ lăng. Snăn lah. Anăn yơh jing drei ƀuh, djuai ania drei, drei lŏ ênguôt hĕ jih klei. Msĕ si hđeh hlăk anăn. Nao pơ anăp nao hưn băm pơmi dih hưn thâo wa tuan, ya wa tuan hlăk. Arăng hđeh, ñu pô hưn. Arăng thâo anăn ñu ƀô̆ lă ñu rơbôh. Ƀu lŏ lač mơ̆ lŏ tôm mơ̆ si lŏ jing. Ih pô bi luar ih pô, ih pô bi hêñ ih pô. Đơ kâo mơ̆ mâo luar ôh kơ. Snăn ñu kơ luar. Snăn lah. Anăn yơh, jing hruê anei lŏ mâo sa čô mnuih ruah. Djŏ ia drao, ƀơ̆ng ƀung leh ƀơ̆ng bánh mì. Snăn đăm ti ih lŏ blei ƀung, đăm ti ih lŏ blei bánh mì. Kâo lač sa boh sa bĭt, ti anôk ti ih blei bánh mì, ti ih dlăng tơ anăn leh, ti anôk ƀung ti ih thâo yơh. Snăn ñu kơ pô. Ih čiăng blei, ti ih blei bánh mì Thái, ti ih čiăng ƀơ̆ng ƀung, ƀơ̆ng ƀung Thái gơ̆. Ih đăm ƀơ̆ng ôh ƀung dăng drei, mơ̆ mâo bruă ôh, kơnơ̆ng ih djai đuč yơh. Msĕ snăn, hruê anei gơ̆ hưn, snăn sa klei huĭ hyưt kơ pô. Ih răng yơh, ih mơ̆ răng tui. Snăn lah, kyua dah, ya ngă ñu čiăng bi mdjiê jih ih mnuih čư̆ kơđa. Ih ƀuh yơh, leh anăn mâo mâo mnuih lŏ ur, mâo mnuih lŏ krao, mâo mnuih lŏ krŭ dơ̆ng ôh, ñu mă lăn ala ih anei pih pah. Ñu čiăng snăn, ih ƀuh yơh. Ñu huĭ snăk ih tlaih nao čar Mi, tlaih čar Prăng, ih hưn tơ anei hưn tơ anăn. Mi Prăng srăng mkra, arăng srăng sung blah ñu, ñu mčah rai msĕ si Liên bang Nam Tư, ñu mčah si Đông Timor, ñu huĭ snăk. Ih lŏ dê ñu mčah tơdah ih thâo, tơdah ih mơ̆ thâo vĩnh viễn ih srăng djiê kơ ñu. Snăn lah. Anăn yơh, jih jang klei anăn kâo trŭn tă grăp blư̆, grăp blư̆, brei phung drei răng, brei phung drei đĕč đuĕ mơ̆ng phung snăn, brei phung drei thâo, kâo lač klă leh kâo hưn leh yơh, djuê ban djuê mlô leh mrâo anei đăm blei ƀung, đăm blei ia ƀung, đăm blei bánh mì ôh. Ti anôk ti ih blei, ti ih dlăng, ti ih bi mĭn anei. Snăn. Si ngă, ih dlăng mnuih drei, msĕ kâo lač djuê ban, arăng nao mnuih bản địa spuñ tơ anăn ñu. Arăng nao tuôm hăng đại sứ Mỹ, dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam hrăm tuôm tơ anai. Sơpuñ tơ anŭn ñu, rup ñu, blŭ đĭ Facebook, djuai ania arăng thâo laih. Ih sa čô mơnuih, djai djuai ania, ƀiă rai djuai ania, mơ̆ng čang lăng ih wơr, arăng thâo laih. Snăn lah, anŭn brơi ih thâo, laih bloh, djai mang. Ñu dê kơnuă Yuăn klin, ñu sa ñu bi mdjiê ih. Dua ñu hmâo prăk. Tơdah ñu ƀu hmâo bi mdjiê ôh ih, ñu djai bloh. Ñu ƀuăn laih kơ Yuăn. Ñu ƀuăn prăk Yuăn laih. Tơdah ñu ƀu ngă bruă yua, prăk ñu ƀu hmâo ôh. Sa ñu čang kơ hơdip, dua ñu čang kơ prăk. Wơ̆t tơdah amiêt ñu tŭ, wa ñu tŭ, ñu bi mdjiê ih. Ih ƀuh yơh, anŭn snăn lah. Anŭn kâo khăng laĭ lu blư̆. Ñu nao čar Mi, amiêt ñu sơ djai kơ ñu yơh. Kơ yua dah gơ̆ ƀu thâo ôh ñu mật vụ cộng sản. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Bi tơ Việt Nam, si ngă ñu. Amiêt ñu bi mdjiê khua pô mtô Y Bum Mơniă ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Bi tơ sĕ sĕ adai ñu, sa amĭ cảnh sát cơ động, ih mĭn lah kâo. Anŭn ñu tơ anai ñu jing snăn, ih lăng anai. Ƀu hmâo ƀing găp ôh, trŏn rai hưn hă kâo, ih jai mông jăk. Kâo ƀu hmâo ƀing găp ôh lah, ayŏng ah, kâo ƀu hmâo ƀing găp ôh lah, arăng tấn công kâo mơai lah, tấn công kâo mơai lah. Duah djă lăm năng anai, duah djă dŏ dơ̆k, dŏ anai dŏ adih, duah mơta dŏ anai adih kâo ƀu čang ôh, kâo mơnuih dŭn ai kâo ƀu čang. Tơdah yua klei hmâo dŭn ai brơi hưn ñu laih, anŭn drơi dưi mă kă ñu, ba kơ dŭn ai, mơ̆ dah drơi xử lý ñu hlơi ngă drơi. Tơm anŭn yơh, arăng ƀu brơi djă mơnơ̆ng mơ̆ kâo. Snăn lah. Ñu dê ñu huĭ, kơ yua dah klei jhat ñu. Snăn lah. Anŭn yơh, kâo mơtă mơtăn kơ drơi brơi drơi răng hŏ, đăm lŏ ƀơ̆ng ƀung, đăm lŏ ƀơ̆ng bánh mì ôh kơ yua dah. Laih bloh, ñu srăng dưm năng kơ ih sang djai. Ñăt ñu phung giăm nao čar Mi, laih phung lên tiếng msĕ si hmei anai brơi drơi răng. Snăn tơ anai mông jih laih, ih lŏ mjưh mdai kâo jăk lu, kăp đĭ mơ̆ sang ƀung săp lu, Buôn Ma Thuột, Đà Lạt News, đu nao krăp hruê, brơi drơi kăp đĭ mơ̆ msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih, lač jăk lu.